Mienh muoz-doic, meih mbuo keix zaangc, nungx keix zaangc fei mienh waac, haaix nyungc mienh daaih nungx keix zaangc fei mienh waac, mienh waac se keix zaangc, mienh waac se keix zaangc. Haaix dauh, haaix dauh maiv maaih, maiv maaih liemh nimh, liemh, liemh nimh, maaih ndin ndiemh, maaih ndin ndiemh, ndin ndiemh, ndin ndiemh, zungv oix zuqc zoqc mingh, zungv oix zuqc, oix zuqc zoqc mingh, zoqc mingh. Ninh gu'nyuoz nyei waac mingh. Ninh gu, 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 ninh gu'nyuoz, nyuoz nyei waac mingh, nyei waac mingh, nyei waac beiv. Haaix dauh maiv maaih liemh nimh, maaih ndin ndiev, zungv oix zuqc zoqc mingh. Ninh gu'nyuoz nyei, ninh gu'nyuoz, gu'nyuoz nyei waac mingh. Haaix dauh maiv maaih, 哪个没有, liemh nimh, maaih ndin ndiev, ndin ndiev, little 一点点, ndin ndiev, zungv oix zuqc zoqc mingh, 觉得还有一点也拿去。 Ninh gu'nyuoz, gu'nyuoz 就是发芽。 Nyei waac beiv 画比方, ninh 就是种子。 Ninh gu'nyuoz nyei waac beiv, haaix dauh maiv maaih liemh nimh, maaih ndin ndiev, zungv oix zuqc zoqc mingh. Ninh gu'nyuoz nyei waac beiv, 种子发芽的比方。 瑶族酒像一只风筝，飘落遥远的泰国地。兄弟天涯两分离，何时才能再相聚？啦啦啦，啦啦啦，瑶族兄弟在何方？家乡亲人在盼望。啦啦啦，啦啦啦。